Hello, my people. This is Out of Love group of association. Subscribe to my channel. Subscribe to Mama channel. Subscribe, subscribe, subscribe. Press the notification button. Help Mama to subscribe. So topic wey dey today na about we wey we dey Europe, people wey dey Europe. Enough is enough. No be small thing. So I wan talk to people wey dey Europe. And from 5 years, 6 years to 20 years wey we dey Europe. I wan beg every one of us, make we learn, make we dey learn something, make we dey learn their behavior, because so many of us, we say we wan die for here, we no wan go Africa. Why we no wan learn their character? Many mother, many father, dem dey this country. Dem dey this country. Dem no wan learn anything. The character wey dem still get for Nigeria before dem come this country, for Africa, no be only Nigeria, na im dem still get for here. Dem no change. Why we no wan change? Why we no wan learn? Na two topic I get to talk for this program this morning. Make we learn, make we learn how to talk, how to talk to Oyibo. Some people, they no know how to talk to Oyibo. They will talk like say they dey Africa. If they go office, instead make dem sit down the way Oyibo go sit down, maintain, they no go sit down. "Abeg, abeg, answer me, make I comot." Na Nigeria you dey? You wey you don dey Nigeria for 1 year, wey you don dey Europe for 10 years, 15 years, you no even learn anything pertaining Oyibo. That mentality of Africa, you never see comot am for your mind. That mentality, the bad character, bad behavior wey we take grow, you come come another country. Instead make you transform, instead make you change, you no change. The same character still dey with you. If you wan give ticket man ticket, take, take. You go dey say, "Take, take, or go gboya." Abeg, you know, you go dey speak your language. You never change. Even the way they take dey correct children, your own children, you no fit correct them. You no fit show them love. You no fit give them love. You no fit give them love. Before the children wan ask you something, you don give them gba, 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 gba. The way our papa dey train us, wey we no like, now we come still dey train our children. Abeg, we parents, make we change. Make we learn something for this country, for this obodo oyibo. Make we learn something. In case we go our country, na we go come dey teach them. Say abroad, dem no dey do like this o. Abroad, na this dem dey do o. Abroad, dem dey do like this o. Many things wey we no take change. If you enter black house, dirty wan kill the house. They no sabi maintain house. Because of that one, they no dey give oyibo, they no dey give black. If when you just make sure say you be black, they no dey give us house again. Because of why? We no learn. You dey Europe for 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 15 years, you never still know how to maintain house. You never still know how to say in the morning, if you wake up, you go open all your window down, make the bad air comot. You never still learn. Abeg, make we learn. Make we throway that bad, that mentality of Africa. So that we wey we come here, if we go Nigeria, we go our country, now we go show people. If you go our country, now we go tell our country say, "I see wetin we learn come o." They will know say we go abroad. Many people, they dey abroad 20 years. If they go Nigeria, they go Ghana, they go Ivory Coast, they go any part of the country. People wey even dey Africa sef, they even neat pass you wey dey Nigeria. People wey even dey Africa, they couple their body pass you. They know how to do many things pass you. How you just dey Europe, you just dey, you no learn anything. So especially some housewife, they go from one old video to one old video, one old video to one old video, one social media to one social media. That person wey you dey watch every day, you sit down, dey watch. That person wey you dey sit down, dey watch for YouTube every day, e dey make him money o, na you dey lose. Why we no throway that mentality? Why we no throway that mentality? Why we no learn something? Why we no use our wisdom, our head to learn something? That bad mentality, that bad character, that thing wey we learn for our country wey no good. As we come here, we suppose to change. Eh? Men, if Oyibo give them appointment o, they no go go the time wey Oyibo tell them say, "Come so, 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 so time o," they no go come. If na black like you o, why you no learn from Oyibo? If Oyibo say 1 o'clock, na 1 o'clock. If Oyibo say 2 o'clock, na 2 o'clock, they don dey there. If na restaurant they wan go, they book appointment. If na Komu they wan go, anything wey they wan do, they go appointment. Why we no learn? You no fit dey this country for 20 years. Many of us, we no sabi speak the language because we no wan learn. You go say, "Abeg, abeg, abeg, abeg," and we say we wan die for Europe. We no wan learn their character. We no wan learn their behavior. If we dey inside train today, we dey talk, kpa, kpa, kpa. Oyibo go dey look us like animal. And if they call us animal, we go say we go dey vex. We go dey vex. We dey inside train, we go put our phone for loud. We go just dey play music. Abeg. This thing just dey my mind, say make I advise somebody today. I pray make God let anybody wey go hear this thing, make e learn. As we come Europe, we come abroad, obodo oyibo, make we learn. Make we learn. Many of us today, we no dey see anybody wey dey do us good again. We no go fit go people house. If you go people, if they rent house for you, you go spoil the house. You no go maintain. Tomorrow, if another person wan go rent am, dem say, "Abeg, black, abeg, abeg, I no dey give them house." Our children wey we get, we no dey show them love. We wan talk and say our mama na so e be, na so e be for beginning. Na so when I dey your mate, I dey go hawk akara, go hawk egusi. My dear brother, my dear sister, abeg, make we train our children well. Make we comot African mentality our mind. So that is another, that one topic. The other topic, na this modern life wey dey reign. I don first talk the topic one day before. Make we no dey follow follow we Nigeria people, we in Africa. Make we no dey imitate. Na this one dey reign now, we dey imitate. Nowadays now, wetin dem no dey do before, they say one na baby shower. Some people, dem dey borrow money go do baby shower. Dem dey borrow money go do shoto foot. Whether na shoto foot, I no know wetin dem dey call am. Make we no dey copy copy. We Africa, we too dey do copyright. Our copyright too much. We too dey do copyright. Follow follow, copy copy. Make we no dey do am. Before before wey we dey born, we no know wetin dem dey call photo shoot. Photo shoot. Dem wan do marriage, photo shoot. Dem wan do pikin, photo shoot. Nowadays now, baby shower. Everybody wey just get belle, baby shower. Make we no dey copy, especially the Christian. People, you wey call yourself say you be believer, you be believer, you suppose to be holy. You be Christian, you go open belle put for ground. Say you be dey do baby shower, abi baby wetin call. Make we no dey copy copy, make we no dey follow follow. Na copy copy na im dey kill us. Follow follow na im dey kill us. We dey copyright too much. This one do this one, na this one dey reign, I go do. Some people go dey borrow money, go dey do baby shower. Dem dey borrow money, go dey do photo shoot. Dem never get money wey dem wan take buy pampers. Dem never get money wey dem wan take buy baby food. Dem go dey do, dem don put, dem go dey do baby shoot, photo shoot, baby shower. Dem don put credit for their husband head. Dem don put credit, dem don put gbese for their husband head wey dem wan take do baby shower. You go do baby shower finish, come cook rice, come cook this, come do this one, come buy drink before you come go do dedication. Abeg, Africa people, make we change our mentality. Our mentality too low, e too dull. Make we change am. Our mentality too dull, e too low. You don see oyibo wey wan born come dey do baby shower? Our copy copy too much. Our copyright too much. Make we change. Make we change, especially you wey call yourself say you be Christian, you be woman of God. We go born pikin, pikin wey dey say dey supposed to hide. And pikin just dey come out for inside your private. You just put am for Facebook. You just put am for Facebook. Dey show the whole world. Make we learn. Our belle, some go just wear only pants. Dem wear only pants, dem go put am put for, dem go put am. Na that one be God wey you wan thank, wey you take born safely. You go naked all your belle, naked everywhere. You go show am for Facebook. And Facebook come be your husband now. Make we learn, our mentality too dull, our mindset too dull. Make we change our mindset before e too late. Make I end for here o. Subscribe to my channel if you like this message. Subscribe and comment if you like this message. This is Out of Love Group of Association. Out of Love Group of Association. Subscribe and like. Subscribe and like. We are this group is group of love. We dey talk about love here, about heart of love, about love. Subscribe, support mama. Amen. Hallelujah. God bless everyone in Jesus' name. I pray somebody go listen to this message, e go hearken to it in Jesus' name. Amen. Hallelujah.